Nilip MSC constituency ke parlo chokihola ahavar richomili chunteron arong along don thom sose lapen timung arong along don nerke pangrum petpen don crazy sose ahem kedam tang aruni phai truck arni anarlo por phai kep apor malam men tomon parting ke japen hemasarnu lapen hem kanahok dun Nilip MSC constituency along ke aningkan bangta e phong lapen phong ni lapuson jangmia cheklo arua cheklo malam jasemet tomon parting ke japen hembrit kanahok dun dober lesson thought si aruni phai truck arni setame radatum ahemarit penang an kanahok dun dolo dong sekot pen pherang ke tum birta long si adimaklong humri damlo chun teron arong amekar babu singh teron lapen moses phangcho alangli ke inut Nilip constituency along film lun mohor kinep lapen film script writer ke toka bangphu ahem pen chenglok adunga hem lapen timungarong pen don crazy ahem kan hokdun pen ke choki jun ke do ke thak peri anta cham lablo ajo ke sang jadim ta kasik sak thektik angdenglo lasi kisung ke phwa hem tonatum adimalong an karbianglong disaster management authority karbianglong atum prabjin pen humri damsi kenang sot asonamung an kerap pidam theka sonte misenji Perang kepen birta ke tok bom aporahot anke kapre ke theki dingatum kahumridam atum avelan lapen kerap ke pajardam ave pinla halapu panjan ramlek the arong along kadokabe don thom kep sose ahem kana hokdun lapen richumili along don crazy pangrumpet don plikep raisi sose ahem kana hokdun ahem tunatum nonamat kisung thektika sonsi thekpon longlo News report KTV News